Yeah, so Darren, I suppose an rud táid gra carta seo hóisialta fiche three no Social Justice Matters 2023 tá galore airgid sa tír chun takeíocht de thuirt a gach duine atá ag stracailt and agus tá méid caint faoi daoine ar income hasta so daoine sean daoine atá faoi bhí cumas agus daoine atá ag obair so tá daoine ag obair ag stracail cumáid ach tá dóthain airgid sa tír chun takeíocht de thuirt na daoine sin mar de réir an rialtas tá 10 milliún euro breise ann agus tá feiban amóra agin maidir le tithiíochta an choras slánta agus iompar poblí so agus an rud atá I suppose an príomh rud atá ag teacht amach as san an tuairis sin ná níl an choras académiaachta mar atá sé ag feimimiú i gceart a gná daoine. Tá ahrú de dhé so mar tá barna ann idir I suppose GDP agus fás académiaachta agus an brú atá Guinea gachlá mar an costas marktá agus costas Lowstein so tá muid ag rá before doing an target breise tá agé a chaimh ar Guinea agus ar an infrastructúr atá dhé sa tír agus ní fiú airgid a chur ar latíh rainy day fund sovereign wealth fund mar tá feiban amóra agin le réiteach inis.